Tsoom phooj ywg sawv daws lawm, hnub no peb rov qab coj aub laib, aub dais, aub kib, aub daj lawv lawm tuaj laij hav zoov lam hlwb ua si na. Hnub no aub kuj caum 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 caum, ib tug kauv ces kuj tos laib kiag lawm na, muab qhau laib kiag rau saum no lawm. Coj nej cov phooj cov ywg sawv daws mus saib na. Nyob qhov no rau saud lawm. Nyob kiag ntawm no ntag. Aub laib, aub laib aub dais lawm. Ob tug no ob tug uas nej yuav pom caum ua ntu zus los no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho tus no yog aub kib na, aub kib aub laus zog lawm tiam sis tus no mas muab ntxhiab zoo heev lawm. Cov ntxhiab txias uas ob peb hmo yog nag tsis ntau lawm ces nws yeej tsem qhov suab qhov suab qhov suab mus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov aub taug ntxhiab uas taug ntxhiab zoo, taug ntxhiab txias zoo li tus aub no muaj tsawg kawg kiag na. Ob tug no yog aub laib thiab aub dais na. Nag hmo peb tuaj caum ib hnub, caum npua ib hnub ces caum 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 tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ces tos tsis laib aub na ces hnub no peb rov qab tuaj nrhiav laib aub, tuaj nrhiav laib aub thiab coj aub kib tuaj ntxiv na ces hnub no tsa kiag tus kauv no los ces tos laib kiag lawm, muab nws qhau kiag rau ntawm no lawm. Puas tas, yog kuv lam mus nyob pem toj zog ces kuv laib tua kiag pem. Kuv los nyob pem vaj khaum, nyob pem vaj khaum ces, nyob pem vaj khaum no, xav npaj tib si aub tom nqis hav kiag pem los xav ntshe yuav raws kwj ha los no. Ua cas txog pem xyoob tuam tswm peb los pem no ces ncaim nplas dua saud thiab. Daj li daj li kuv tos kiag, tawm plaws dej tua na. Ua cas ho tawm plaws pem toj los mus sab tod lawm. Nws maum dua ntev kawg yog nws kauv no yog. Laiv tsuav tsuav, txhob dua yog yav pem koj heev. Aub caum aub mob siab npaum no lawm. Muab nqa kiag los aub mas sib ua hnyev rub rov qab xwb lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no mam kawg nkaus li thiab na. Tuaj nrhiav laj aub ces aub kuj tsa tau ib tug kauv no los luag qhov ntawd hauv xwb. Luag qhov roj mus rau qhov do hauv. Peb tseem cas tsis muaj ntawm qab tseem zoo zog thiab. Kuv khiav los txog no cas, yog tias lov kiag toj lawm kuv nce kiag pem cas tseem daj li tias luag teb los thiab. Hnub no mam kawg nkaus li tab, aub caum kiag thaj tsam li 30 nas this xwb ces kuj khiav los ntsib peb ces kuj muab qhau laib lawm no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib tug maum kauv na. Wb yog wb npaj mos txwv ces wb twb muab rov. Aub kib na tus no na, aub kib laus zog lawm tab sis hais txog qhov muab ntxhiab thiab taug ntxhiab caum xwb ces caum tas zog li. Cov phooj cov ywg sawv daws cov nyiam laj nyiam nyiam caum tsiaj lom zem ua si na. Cov aub no thiaj yog cov aub caum caum thiab taug ntxhiab zoo zoo na. Tus no ces yog taug ntxhiab txias ntxhiab txias ntxhiab sov xwb los yeej tsem li no tuab ntws tuab ntws na. Caum tsiaj ub no mus caum kauv caum npua, pawg lawm cov muab tsis laib ces coj tus txiv aub laus no pais ces yeej taug laib xwb xwb na. Tseev tshav nyuj do do los yeej tsem qhov suab qhov suab lawm na. Tas twb los ntawd na, los ntawd kuv twb los ntawd no ces taug kev pem. Aub laib na, no na, aub laib na, nej yuav pom caum ua ntu zus los txog. Txhua txhua daim movie uas tso tso tawm los yeej pom na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua laib thiab ua dais, tus tom no yog ua dais. Ob tug no yog tau tso mus ua ke lawm ces nws yeej mus tsa nws pem tej li os, nws yeej tsis tos yus mus tsa li na, yog muaj ntxhiab tshiab xwb ces pawv ib pliag lawm ces hnov tsa puag pem tej, tom puag pem tej tuaj ces caum lawm xwb na. Ob tug no mas caum ceev heev os. Caum deb heev na, yog tau caum lawm ces yog yuav tsaus ntuj ces txhob tso caum na, tsam tau mus nrhiav aub na. No mas caum npua yuav tsaus ntuj ces caum mus ib hmo lawm ces tag kis no mas cuab ntxov ntxov tuaj mus nrhiav tuaj mus cuab ib tav su thiaj li pom na. Laij rov qab los, ces rov qab los tsa kiag tus kauv no ces kuj laib kiag raws li siab xav lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus kauv no ces ib hais tias nej tua tsis raug ces tawm kiag ntawm wb li lawm, rov qab kuj yeej cum xwb xwb li. Zaum no muab nqa coj los rau puag nram tiaj nram no ces muab coj los luam tawv li no na, muab coj los luam no yuav muab faib kuv na tsoom phooj ywg sawv daws. Tej hnub no, tej thaum tuaj mas aub caum mas lom zem tiag tiag li, khiav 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 sab tas li kuj tsis laib. Tej thaum ces tuaj ces kuj zoo nkaus li tuaj zoo sij hawm ces kuj caum ib nyuag pliag zoj xwb ces kuj laib lawm thiab na. Muab luam li no ces ib pliag yuav muab faib puv na. Hnub no peb kuj tuaj li xya yim leej thiab. Hnub no kuj laib ib tug kauv thiab tseem laib ib tug txaij txaij no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Tus txaij no yeej laib puag ta thaum peb tuaj lawm, ces mam laib ib tug kauv ntxiv thiab. No ntev tas zog ob dag, ob dag ntau. Ci noob qais raum noj ho. Laib ib tug no thiab laib tus kauv no thiab tseem yuav coj los faib puv ntawm no na. Ho ob yawg nram no ces tseem nqa tus txaij txaij no coj mus rau nram no yuav coj mus tseev nram hav dej no thiab. Yog no faib puv tas lawm lauj. Yog no pua nplooj kiag li no, pua nplooj kiag no muab mov thau pov pawg lug no ci nqaij siav lawm thiab. Nqaij coj los thoov kiag no na, cov no siab. Lub nram ko txhob muab hlais xyaw na. Xyaw ces peb noj ces nej tau tsawg ntag. Yog kawg nteeb dai twb daim tas ces twb ntsia ntub. Cov ntsws ko hlais ncig sab saud. Xeeb cov ko ces hlais ncig zuag sab nraud xwb. Hlais ncig zuag sab nraud coj npog ncaig kiag nrad. Tau caum na. Hnub ntawd pab yawg mus caum saib tom pas me na. Siab ntsws, kuv txob ncaj qa pus kauv na. Tim no tshaib plab kawg nkaus li lawm thiab. Nag hmo los ntaj nkawd twb rov qab mus tsa lawm kiag qab teb nyom coj qa pus saum mus tshav thiab. No tab tom hlais yas 2 moos tav tsis no. Ib yog tab tom thauj aub los. Qhov no nws yog nqaij ntshis ha. Qhov no koj tsis tau siav. Qhov koj muab coj npog ncaig no tso. Koj yog tus poj. Nej li ntawm koj siav tsis siav los kav liam nej. Nej li txhob tso ze mas, tam pliag loj cov ntawd. Los. Nej tso ib pawg pem nej xwb. Nej peb yawg xwb. Kuv plaub daim ces kuv pov tshee ib daim rau ob daim tom no. Noj kiag no cov phooj ywg sawv daws. Lub pem no plawv, plawv ces peb nqhis kawg ces peb noj tsis laib. Noj laib lawm ces noj tsis tau. Tsuas tsam aub los li. No kab xyoob xwb no. Yog tau xuas yus tus rawg xwb. Noj siab mas kuv noj nkos tsis mus. Yam no kuv noj xav tau siab. Noj qis li. Peb tab tom noj mov. Mus thiab ib chim coj los txog ib chim coj mam mus. Mov tsi? Ntoo. Ntsw kab xyoob kiag. Siab no, siab no qab tshaj cov siab no thiab. Siab nab paub kawg. Laib kiag rau nej. Mov ntau na. Kab xyoob tsis tas yom. Kuv muaj mov xa mov qhuav ntsuag dej thaum muaj nqaij pawg lug. Kuv tsis los nab Lauj Yaj lawv twb ntshai wb los. Txog pem tej ntav roob los noj mov noj npawj npawj npawj, tsis muaj dej los npawj npawj. Cov poob noj mov npawj npawj. Noj mov tsis muaj dej koj txhob nqos ceev. Txawj noj thiaj noj laib, tsis txawj noj ces tej ces qhov me me txhob nqos lawm. Tuaj puag pem tej tshav nyuj ntag, tseem ci ib co nqaij tom no, ci ib co nqaij tom no thiab. Nyuj nyob nplawg ntiag, tshav nyuj du lug lug nyom ntsuab xiab no na. Yog no na, ci kiag hnub qe raum siab ntsws pawg lug hauv no. Txhiab kom ze me ntsis. Cov siab nab no ces noj ces tseem khav tshaj cov siab kauv no. Ci kiag no lawm ntag na. Npaj yuav noj no. Cov no yog peb cov yog. Muaj peb yawg, muaj plaub yawg.